matina Giacomo Fulliere, nu masto 'e Pattisonte, viecchio masto, passanno 'mmiez' 'a chiazza d' 'e Fulliere, pensava, Mo m'accatto nu pullasto. No, riflettevo, 'o munno è accussì triste e 'a vita che campammo è 'nfama assaje. Pe dà a mangià seje ore 'e Gesù Cristo 'e tiempe mo so' guaje, mo so' guaje. E cammenava cu 'o cartoccio sotto, nu solito cartoccio 'e pane asciutto, cu 'o bavero aizato d' 'o cappotto nu poco troppo rutto e troppo stretto. Ma na matina, na matina 'e festa, 'o povero ommo s'accattaje 'o 'A moglie ca 'o guardava d' 'a fenesta dicette, Ho fatto 'a spesa! Evviva 'o masto! E che ce fu dint' 'a casa! 'A festa 'e ballo! Tutt' 'e guagliune appriesso 'o pullasiello! Dicette 'o masto, Sembra un pappavallo! E 'a moglie, E quanno dice n'auciello! Mugliè, t'arraccumanno, lesto lesto, cu cu poco 'e cepelluzza 'a cacciatora. Io vaco a sentì 'a messa e torno presto. Prepara tutto, a nome d' 'o Signore! Basta, vedimmo a nuje. Venette allora ca se mettette a tavola 'a famiglia. Quanno ascette 'o pullasto, 'a signora fu nu prublema a cumannà 'a quadriglia. Sta cuscetella 'a dammo a Luigina e st'ata cuscetella a Matalena. 'O cuorpo e tantillo a Pascalino ca scennerà nu poco a Filumena. Sta scelletella 'a dammo a Vicenzino e a Carminuccio n'ata scelletella. Aggio, dicette allora 'o Giacomino, pe te che vulesse? Sulo 'a muzzella. E i' so' cuntento, e pure i' so' cuntento, cu 'o ffele 'mmocca rispunnette 'o masto. Doppo tant'anne, almeno, a 'stu mumento, veco comme se mangia nu pullasto!